Tere! Ja täna räägime boksi tehnika õpetamisest, kuidas boksi lööke klassifitseeritakse ja näitame ette, kuidas need harjutused siis tegelikult välja näevad, mida boksi tehnika puhul silmas pidada. Ja me tegime Kirill Serikoviga siin mõned videod ja pildid, mida teile presenteerin ja näitan teile ise ka ette, et kuidas siis boksi asendist erinevate löökide sooritamine käib. Alustame otse löökidega, näitan teile kõigepealt ühe presentatsiooni. Siit üks moment. Ja lähme selle käima. Nüüd kõigepealt löögitehnika, et mis selle löögitehnika puhul siis silmast tuleb pidada. Löögitehnika puhul tuleb silmast pidada seda, et löök läheks lõdvalt ja oleksid löögi lõpus käsi rusikas pingutatud ja löögi alguses siin näo juures lõua ees käsi kergelt vastu lõuga surutud ja küüna nukk vastu külge, õlad lõdvalt. Löögi ajal tuleb hingata välja ja käe tagasi toomise ajal tuleb hingata sisse. Kõigepealt löögid klassifitseeritakse järgmiselt. On otselöögid ja otselöökide puhul määratakse ära siis otselöök sellega, et küüna nukk on löögi ajal all. Käsi liigub otse ette. Siis on altlöögid, nagu nimigi ütleb, löögid toimuvad alt üles suunaga. Samuti küünarnukk on all ja küljelöögid ja küljelöökide puhul siis küünarnukk on üleval ja löögid tulevad kõrvalt. Löökide variatsioonid tähendab siis seda, et meil on tegemist kas otselöögi ja altlöögi variatsiooniga või küljelöögi otselöögi variatsiooniga. Ehk näiteks otselöök ja küljelöök ühendatud on siis pikk küljelöök, öeldakse ka crosslöök, eriti kasutatakse Ameerika koolkonnas seda lööki. Löökide sooritamise järjestus läheb järgmiselt. Enne löökide sooritamise juurde asumist tuleb teha nõnda öelda juurde viivaid harjutusi, millega siis luuakse kõigepealt ettekujutus selle harjutuse olemuse kohta, millises järjestuses lihased tööle rakendatakse ja millises järjestuses tehakse pingutused ning milline on see tegelik liigutusahel. Selleks, et liigutusahelat hakata tundma, tuleb kõigepealt alustada löögi esimese faasiga ehk keha raskuse ülekandega jalalt jalale. Löök saab alguse paremakäelistel parema jala tõukest, parema jala päkast. Keha raskus seejärel liigub ette vasakule jalale. Vasak jalg pidurdab liikumuse ja omakorda keha raskus liigub paremale jalale tagasi. Ehk keha raskus ülekandmised ette, taha. Ja samuti, kui seisame kooliseisangus, siis kõrvale paremale ja kõrvale vasakule jalale. Seejärel, kui keharaskus ülekanne on selge, liigume samliikumise juurde, kõigepealt edasi ja tagasi, seejärel kõrvale. Ehk samliikumine toimub järgmiselt. Tugijalg, et parem jalg on paigal, tõukab, vasak jalg võtab kerge sammu ette, keharaskus liigub vasakule jalale, vasak jalg tõukab tagasi ja tuleme asendisse tagasi, toome vasaku jala lähte asendisse. Samuti tagasi liikumise puhul nüüd vasak jalg on tugijalg, tõukab, keharaskus viiakse paremale jalale, parem jalg nihkub 10 sendi võrra natuke tagasi ja asendisse tagasi tulles parem jalg tõukab ja liigume jällegi vasaku jala peale.
Sama kõrvale liikumisel, kui liigume paremale kõrvale, siis vasak jalg tõukab, keharaskus liigub paremale. Vasakule liikumisel parem jalg tõukab, vasak jalg liigub vasakule ja tagasi. Ehk siin tuleb väike samm juurde. Nõnda öelda juurdevõtu samm. Kui me hakkame liikuma juba paaris sammuga, siis paaris sammu liikumisega me liigume ühe sammu võrra edasi. Ehk selle asemel, et peale edasi liikumist viia keharaskus tagasi, siis me liigumegi edasi. Parem jalg liigub vasaku järgi. Samuti kõrvale liikumisel parem jalg tõukab, vasak jalg liigub vasakule, parem jalg liigub järgi. Ehk selliselt toimub siis ka kõrvale ja tagasi liikumine. Nüüd, kui jalgadest on jõud saadud, siis rakendame kerepöörde ja toimub käe sirutamine kämbla pigistamisega rusikasse löögi lõpus. Ja lähteasendisse tagasi tulekusse täpselt vastupidises järjekorras. Käsi, keha ja keharaskus ülekanne jälle taga jala peale. Kerepöördeid soovitatakse teha kõigepealt koha pealt. Kerepöördeid hakata liikumisel teha, siis reeglina algajatel läheb see liigutus segamini. Tekivad seal koordinatsiooni häired. See pärast kõigepealt kerepöördeid koha peal, käed kas selja taga või lõua ees ja hakatakse keha ümber püsti teile liigutama vasakule paremale. Ehk tuleb kujutada, nagu oleks selline raudlatt ülevalt peast alla põrandani välja ja ümber selle liigutakse siis kerepööretega. Nii kui need asjad on selge, siis hakatakse juba ühendama oma vahel. Ehk kõigepealt löök koha pealt ja edasi siis samm liikumisega, juurdevõtu sammuga, edasi tagasi ja kõrvale koos löögiga ja peale seda juba paaris sammuga edasi tagasi kõrvale. Siis läheb juba hüppeliikumise ja hüplemise peale edasi. Nii et oluline ei ole alguses mitte õpetada kõik need erinevad löögid selgeks, vaid oluline on see, et me oskame ühendada näiteks otselööke pähe ja kehasse vasaku ja parema käega erinevate liikumiste ja keharaskust ülekandmine. Hakkame peale otselöök pähe. Näete, on siin vasakul pool. Toimub vasaku käega või parema käega. Ja vasaku otselöögi puhul keharaskus võib olla kas vasakul, keharaskus võib olla keskel või keharaskus võib olla paremal. Noh, kujutate ette, kui me põikame vasakule, lööme samaaegselt vasakule, vasaku või põikame paremale, kui me samaaegselt vasaku lüüa. Või siis koha peal ehk paigal. Ja sama siis keharaskuse ülekandega sammuga ette, nii et keharaskus on vasakul jalal, keharaskus on keskel või keharaskus on paremal jalal. Samuti sammuga kõrvale, nii et keharaskus on vasakul, keharaskus on paremal või keharaskus on kesk. Nii, samad sammuga tagasi. Keharaskus võib olla ka sees, vasakul jalal, eriti kasutavad seda efektiivselt pikemad kasvuboksijad, meil on vaja löök suunatanud kalla poole. Lühemad kasvuboksijad omakorda viivad keharaskust sammuga tagasi taha jala peale, et suunate lööki kõrgemale ja samuti võib olla ka see keharaskus täitsa keskel, kui me astume sammuga tagasi. Ehk me võime siis teha seda otselööki pähe vasaku või parema käega, keharaskusega vasakul, keharaskus keskel, keharaskus paremal, koha peal sammuga ette, sammuga tagasi ja sammuga kõrvale. Et saate aru, et ühte lööki võib sooritada väga mitmel erineval viisil. Nii et meil on piisavalt harjutusi kõigepealt nende otse löökide peal, seepärast kui ma rääkisin, et boksi kooli õppimiseks läheb aega kuskil aasta kuni poolteist ja sellega ei maksa kiirustada, siis siin näete põhjused. Kõigepealt otse löögid, seejärel õpime selgeks alt löögid pähe ja kehasse vasaku ja parema käega koha peal. Keharaskus ülekannetega ja liikumisega ning seejärel lähme küljelöökide juurde. Nii et tööd on siin päris palju. Kõigepealt peaks alustama siis imiteerivate harjutustega ja imiteerivad harjutused ma teile ka järgmiselt siis ette näitan. Nii.
Kui me hakkame imiteerima harjutusi, siis tavaliselt jah, tehakse seda peegli ees. Tänapäeva veebitööriistad pakuvad meile väga hea võimaluse teha seda kaamera ees. Panna käima mobiiltelefon või arvutisse salvestada, nii saab väga hästi ennast ka analüüsida. Nii. Aga kõigepealt lähtasend. Pöidlad on kergelt surutud vastu lõuga, käsi on piigistatud rusikasse, õlad on lõdvalt, küünarnukid on all vastu keha, keha najale. Nii et see on vale asend, eriti selline. Küünarnukid kokku keha najale, katame küünarnukidega käsivartega keha ja rusikad katavad nägu. Laseme põlvest natuke alla, kummardame ette, õlad lõdvalt ja hakkame kõigepealt kooliharjutustega peale. Ehk lööme otse löögid vähe, ühte punkti. Keharaskus siin põhiliselt on keskel, sest algajatel boksejatel ei ole väga head ettekujutust veel, kuidas see keharaskus siit vasakule ja paremale liikuma hakkab. Et lööme ühte punkti kõik löögid, keharaskus on keskel. Teine käsi lõua juures löögi ajal. Õlg tõuseb löögi lõpuks ülesse, käsi pigistame rusikasse ja toome käe tagasi. Kõrvalt vaadates. Lõõk ette, teine käsi katab siin, ei tohi olla lõu all, liiga lõu kõrval, vastasel korral jääb lõu avatuks. Aid siin kergelt surutud vastu lõu. Kui on kinnas käes, siis loomulikult tõuseb see kinda osa veel natuke kõrgema, nii kaitse kind on suurem. Vasakuga ja paremaga ja sirgjooneliselt otse ette. Nii, nagu näete, siin rakendub ka kerepööre, vasak õlg tuleb natuke ette poole, parem õlg liigub natuke taha poole. Sama lugu on paremaga, parem õlg liigub ette, vasak õlg liigub taha poole. Ja löögi lõpus, õlg on lõua väitseks üles tõstetud. Nii, kui me oleme harjutanud need otselöögid ühte punkti lööma, siis peale seda võime kergelt võtta juba keharaskus ülekande vasakule kui paremale. Koha pealt, kui lööme, jällegi tuleb löök sooritada lõdvalt jalatõukest, nii et me tõuseme kergelt löögid ülesse. Ja pigistame löögi lõpus käärusikasse. Nii, et nüüd siin näete juba, pea liigub natuke neest ära, vasakule ja paremale. Nüüd nende liikumistega tuleks alustada alguses iga treeningul peale soojendust. Teha neid harjutusi peegli ees vähemalt 5 minutit. Ja kui boksija tase juba lubab, olete õppinud selgeks ka juba altlöögid ja küljelöögid, siis võib ka altlöögid ja küljelöögid samamoodi seal kooli asendis läbi käia. Kõigepealt lüüa need ühte punkti ilma kereraskus ülekandeta ja siis võib hakata juba keharaskus ka ülekandma. Vasakul ja paremal ja oluline on ka peeglis vaadata, et me lööme oma lõuas natuke alati läbi. Siis lõpuks küljelöökide juurde, küljelöögid sama. Käsi liigub kõrvalt, ümber püsti telje, lõug on lõige alal, küünanukk tuleb ülesse, lööme küünanukki natuke enda lõuest läbi, nõnda öelda, vastas käsi on kaitses samal ajal ja õld tõuseb lõua kaitseks ülesse. Nii. Kui minna boksi asendisse, siis keha kaitsepind meil suureneb. Siin on vastasel tabamus, tabamise võimalus on väiksem. Kui nüüd vaadata kaamera eest või peeglist, milline see asend peaks olema, siis vaade kella 11 suunas. Vasaku käe rusikas on siin silma all, ehk me vaatame kergelt üle eeskäe rusika ja teine käsi on küünanukiga keha najal. Ja keha võiks olla kallutatud natuke parema jala suunas, ehk keha raskus liigutuse alguses, löögi alguses on parema jala peal. Pärast tulevad juba erinevad variatsioonid, on boksijad, kellel on käeraskus siin ees, kellel on käsi all, kes kasutab õlakaitset, aga need variatsioonid tulevad juba vastavalt boksija individuaalsetele isearvustele peale boksi kooli formeerumist. Aga võtame boksi asendi sisse ja siit lööme kõigepealt koha pealt siis vasaku otselöögi pähe. Niimoodi, et keharaskus liigub ette. Keharaskus liigub otse sirgjooneliselt ette.
Kõigepealt, kui me oleme õppinud löögi selgeks, siis harjutame ka kaitseliigutust. Kõigepealt laske boksijatel teha käe avamist. Seejärel käe rusikasse pigistamist. Sellepärast, et nüüd tuleb teil teha kahte asja samal ajal. Käe avamist ja löögi liigutus samal ajal. Ehk üks käsi pigistab rusikasse ja teine on lõdvalt siin. Ja kui nüüd hakkate kahe käega tegema seda, siis teine käsi tuleb jälle lõua ette lahti ja teine käsi lööb. Ehk see vajab juba piisavalt head koordinatsiooni. Nii. Nii et kui löök sooritada, vasaku käe rusikas on silma juures, sooritame löögi, käsi on kaitses siin lõua juures. Kui vastane vastab külje löögiga, viime käe kõrvale, kaitseme seal, otse löögi kaitse vastu, reeglina on siin ees. Nüüd kui hakkame keha raskust viima vasaku või parema jala peale, nii, siis tähendab seda, et kui te nüüd vaatate, kuhu mul liigub keha raskus, ma liigun natukene vasakule, eks? Ma pööran, ma saan pikema pöörde siit, õlavöö pöörde ja ma viin keha raskust natuke vasakule. Siiski mul vasak jalg on veel koha peal. Ja parem käsi on siin kaitses näo juures, küünanukk on all. Ma ei tohi mingil juhul, ei tohi siin avada keha sellepärast, et me oleme vastasel juhul rohkem avatud. Küünanukk all. Sama me võime teha seda keharaskuse siirdamisega parema jala suunas. Et pea liigub nüüd paremale poole. Ja? Oluline on, et me ei hakka siin lööma seda kehasse. Me ei kummarda ette. Keharaskus lihtsalt liigub parema jala peale. Vasaku jala kand võib olla kergelt üles õhku tõstetud. Nii et vasak vasakule, vasak paremale liikumisega. Vasakule, paremale. Vasakule, paremale. Nii, samad asjad lähevad siis liikumisega ette. Et ma teen sam liikumisega ette, alustan kaugemalt distantsi pealt. Alustan sammuga vasakule. Või sammuga paremale. Et parem jalg võtab sammu. Ja sama sammuga tagasi liikumisele. Liigun eest ära. Keha raskus liigub paremale jalale. Ja samal ajal sooritan vasaku otsalööki. Aga sammuga vasakule. Ja siin juures mul võib jälle keha raskus minna parema jala peale. Keha raskus minna vasaku jala peale. Nii et neid variante ja variatsioone on väga palju. Hästi. Otse löök kehasse. Tähendaks seda, et kehasse löök algab umbes sellest piirkonnast, siit alla poole kui vöö piirkonnast. Vöö peab olema sellepärast boksi treeningus alati hästi nähtav, et oleks selgelt näha, et boksija lööb vööst kõrgemale. Kehasse löökide puhul me sooritame löögid täpselt samuti, nagu pähelöögid, aga kummardame natukene ette poole, ehk aktiveerime kõhulihased ja painutame puusast natukene ette, laseme põlvedest alla. Keha raskus kukub tegelikult alguses küll otse alla ja sooritame löögi samaaegselt. Siin on just oluline see löögi sooritamine samaaegselt, et kui ma löön pähe, või ma löön kehasse, siis vastane tegelikult ei oska veel täpselt näha, et kuhu see löök tuleb. Kui me tahame hästi maskeerida seda lööki, siis me laseme löögi ajal ennast kergelt põlvest alla. Nii, siin läheb jälle sama. Ma löön seda lööki kõigepealt koha peal. Keharaskusega vasakule. Keharaskusega paremale. Otsa alla istes. Sammuga vasakule. Sammuga paremale, sammuga tagasi ja sammuga edasi. Nii et neid variante kõigepealt harjutada siis imiteerivate harjutustena peegli ees. No, ühe treeningu peale ärge võtke väga palju. Paar asja, kolm asja maksimum. Et boksijatel oleks piisavalt aega neid treenida. Seejärel vasaku käega löögid või ees käega löögid on harjutatud selgeks,
siis liigume tagantkäe löökide juurde. See on natukene keerulisem juba sooritada. Ja samuti alustame siit koha pealt löögiga. Kõigepealt vasak käsi jääb lauaette kaitsesse. Parem käsi sooritab löögi. Käsi on löögi lõpus rusikasse pigistatud. Ja oluline rõhutada, et käsi tuleb mööda sama rada tagasi. Kui näete, käsi liigub sirgjooneliselt otse edasi, otse tagasi. Nagu liiguks toru sees otse ette. Reeglina algajatel viga on see, käsi hakkab koha alguses küünanukist üles tõusma. No nii, siin tegelikult, kui küünanuk on üleval, on meil tegemist juba külje löögiga. Palju otstarbekam on kasutada siin cross löök. Aga otse löök on küünanuk all. Otse edasi. Nii. Keharaskus vasakul. Ehk ma liigun vastase löögi eest samal ajal eest ära. Eriti kui vastane lööb sama käe otse löögi, siis ma liigun eest ära. Ja oluline on tähele panna, et käsi julgestab siin näo juures. Samuti, kui ma löön keharaskusega paremal, siis ma lähen natukene selle löögi eest ära. Keharaskus paremal reeglina ma lähen natukene tagasi. Vastane ründab, ma liigun eest ära, ma löön keharaskusega paremal selle otse löögi. Reeglina kohtamislöögina. Aga võib ka vastulöögina. Ma viin keharaskuse kõigepealt paremale jalale, liigun eest ära, tulen vasuku jala peale ja löön vastulöögi. Seetõttu on see keharaskuse ülekandmine alguses just väga oluline, et see selgeks õpitakse. Et sooritada lööke nii rünnakul kui vasturünnakul. Siis samad asjad lähme jällegi liikumise peale. Sammu vette ja tagasi. Tugijalg on paigal. Tagasi liikumisel vasak jalg tuukab. Astun parema jalaga sammu tagasi. Liigun eest ära. Keharaskus on paremal jalal. Ehk kui vaadata siin kõrvalt, siis vasak jalg tuukab. Astun sammu tagasi. Keharaskus liigub tagasi. Parema otsulöögi sooritamine sammuga kõrvale. Või siis paremale poole sammuga kõrvale. Reegline kui vastane liigub otse edasi. Aga kui väga efektiivne näiteks vasakukäelise vastase vastu, kes on sooritanud vasaku otsulöögi, peale seda astun sammuga kõrvale parema löön üle käe. Nii. Kui paigalt liikumine, samm liikumine selgeks, siis alustame otselöökidega sooritamisega kehasse. Jällegi laseme natuke põllest alla, aktiveerime kõhulihased, kummardame ette. Ja oluline on see, et käsi hakkaks liikuma siit otselõua juurest. Mitte ma ei vii kätt alla, näitan, et hakkan lööma kehasse. Hop, löön kehasse, lasen alla poole. Sama liikumisega ettepoole. Sammuga ette, sammuga kõrvale, et saada löögi jõudu juurde, sammuga paremale, kasutatakse suhteliselt harva või siis sammuga tagasi, kohtamislöögina. Nii. Peale seda, kui need on koha peal sellist keharaskus ülekandega, sammudega ja imiteerivate harjutustega selgeks õpitud, peale seda tasub asuda juba partneriga harjutuse juurde. Sellepärast, et iga löögi puhul on oluline selgeks õppida ka kaitse. Nüüd minnes vasaku otselöögi juurde tagasi, siis vasaku otselöögi puhul pähe, kui me hakkame lööma neid lööke erinevate nurkade all. Lööme otselöögi siit, me lööme keharaskusega vasakul, keharaskusega paremal. Me lööme koos sammuga ette, siis oluline on õppida kaitsma neid löökega erinevate nurkade alt. Ehk kui see löök tuleb natukene sealt vasakult poolt, siis meil käsi on rohkem avatud siit. Kui löök tuleb natukene rohkem sealt paremalt poolt, siis me ise kallutame keha kaasa, suuname kätt kõrvale. Kui löök tuleb otse ette sammuga, siis me peame ise minema natuke taha poole. Kui me ründame ja vastame lööb vasaku otse löögi, siis me suuname kätt natukene rohkem ette poole. Eks siin on ka omad nüansid ja see õppimine käiki praktiliselt siis paarilisega.
ei ole mõtet hakata siin käeasendeid erinevalt harjutama, vaid see läheb juba partneriga. Oluline on see, et boksijad õpivad seda kätte avama, suunama lööki sisse poole, suunama välja poole, suunama otsa alla. Ja nüüd, kui teil on see kaitse selge, kõigepealt suunamine, blokeering, siis tasub minna juba põike liikumiste juurde. Nüüd, kui te lähete keharaskuse ülekande juurde, jalalt jalale, vasakule paremale, siis tegelikult sellega õpilevad boksijad juba selgeks ka selle põike liikumise, vasakule ja paremale. Pea liigub nagu kella pendel, eks ole. Liigun löögi eest ära. Aga ma ei tee seda liikumist peaga, vaid ma viin keharaskust lihtsalt jalalt jalale. Sellepärast on see iga treeningu juurde kuuluv asi. Nüüd peale põike liigutust läheb natuke keerulisema liikumise juurde, ehk sukeldus. Näed jälle. Alustan nagu põike liigutusega, lähen vasakule, lasen natuke põllest alla, viin keharaskuse paremale jalale ja tõusen üles ja tulen boksi asendisse. Kus juures siin vaade peab olema suunatud otse ette, paljud boksijad teevad selle vea, hakkavad alla vaatama, vaatavad kuskile kõrvale ja siis vaatavad jälle, et kus see vastane nüüd on, kust löögid tulevad. Vaade peab kogu aeg olema suunatud vastase peale. Teiseks, kui teha seda liikumise peal, siis jalad ei tohi väga laiali minna. Üks vigasest boksijatel on see, et siis jalad lähevad väga laiali, sest asendist on raske enam üles tulla. Ei ole head tasekaalu. Sama paremale liikumisega teeme põike liigutuse paremale, asen põlvest alla, viin keharaskuse vasakule ja tulen boksi seisemukse tagasi. Nii, siis kindlasti tasub selgeks õppida ka tagasipõige, ehk keharaskuse viimine tagasi. Vasak jalg tõukab, keharaskus liigub paremale. Siit on eriti hea hakata õppima juba vastu lööke. Tõmman tagasi, löön vastu lööke. Tõmman tagasi, löön vastu lööke. Jällegi kogu liikumine toimub keharaskus ülekandmisega vasakule ja paremale jalale. Nende kaitsete järgi siis liigume kaitsete juurde sammudega ja hüpetega. Need on juba natuke keerulisemad, vajavad rohkem harjutamist ja samuti toimuvad sammuga koha pealt. Nii et teine tugi jalg on paigal. Edasi tagasi kõrvale kahele poole. Aga mis siin juures tuleks silmas pidada, on jällegi see, et kui te hakkate ruumis liikuma, siis vastane, boksijad on keskendunud oma vastasele. See ruum peaks olema piisavalt suur, kui hakkate jalgade tööd harjutama paarilisega. Imiteerimisharjutustega peegli ees on veel suhteliselt hea kontrollida oma liikumist, aga kui seal on juba palju muid tegureid, siis võivad tekkida vigastused. Nii et limiteerige seda liikumispiirala, kus on üks paar, kus on teine paar, hea kui on põrandal jooned maas või on nöörid tõmmatud saali. Ja lõpuks juba võite teha tingvõitluse, ehk kombineeritud kaitsed. Kombineeritud kaitsed tähendab seda, et ma võin kas teha põike kõrvale, põike tagasi, sukelduse, käega blokeeringud, samliikumise kõrvale, samliikumise tagasi. Ja kui te annate boksi aale ülesande lüüa vasaku käega, siis põhiline treeningu efekt on kaitseliigutuste peale. Kui te annate boksijale ainult ühe kaitse ja boksija B-le annate variandid lüüa vasaku või parema käega otse lööke, siis põhiline efekt on jällegi löögitegevuse peale. Kui mul vastane lööb vasaku või parema otse löögi, ja minu ülesanne on ainult blokeerida see liigutus. Parema käega, vasaku käega, siis on see tunduvalt lihtsam. Aga jah, rõhuasetus siis võib olla kas löögile või kaitsetele tingvõitluses ka. Aga alguses kindlasti partneri harjutuses tehke need koha pealt.
enne kui hakata liikumiste juurde minema. Eks see oli siis otselöökide õpetamine. Täpselt samamoodi toimub ka altlöökide õpetamine. Altlööki puhul kehasse tuleb silmas pidada, et see löök tõesti läheb kehasse. Käsi on 90 graadi nurga all ja kui me lööme pähe, siis see löök tõesti läheb ka pähe. Käsi on 90 graadi nurga all. Ja siis kolmandaks liigume küljelöökide juurde. Küljelöök kehasse toimub kereraskuse ülekandega, küünanukk on kõrval. Küljelöök pähe, kereraskuse ülekandega, käsi 90 graadi nurga all, õlg, küünanukk, rusikas ühel tasemel. Ja keharaskuse ülekanne jällegi vastase alale. Hästi, lähme korraks veel nende liikumiste juurde tagasi. Vaatame natukene neid asendeid ka. Poksija seisand kõigepealt peaks olema siis selline, kus parem käsi on lõua kaitse, künanuk keha kaitseks all, vaade üle vasaku käe ja keha raskus võrdselt mõlemal jalal. Otse löögi puhul vasakuga keha raskus liigub ette, paremaga ka keha raskus liigub ette. Kehasse löögil sama asi. Oluline silmas pidada, et see lõug ja põlv oleks maksimaalselt ühel joonel. Lõug ei tohiks siis tugijala põlvest ette poole minna. Vastasel juhul kaotate tasakaalu. Siis sama tulevad altlöökidega, pähe nii vasaku kui paremaga. Siin tuleb juba silmas pidada, et meie jalgade vahe on natukene väiksem. Et parem jalg on vasakule ligemal. Lähivõitluses see annab võimaluse parema käega paremini tabada ja rakendada kirepöörde jõudu. Ja sama küljelöögiga, siis vasaku küljelöögi keharaskus liigub paremale jalale, parema küljelöögiga keharaskus liigub vasakule jalale. Nagu näete, rusikas, õlg, künanukk ühel tasemel. Ja kehasse löögi puhul samamoodi, jalgade asend on sama, ainult käsi on alla poole langetatud löök, läheb kehasse. Nii et selline oli lühidalt otselöökide õpetamine, löökide klassifikatsioon ja kuidas neid lööke ja millises järjekorras õpetada. Aitäh ja soovin teile edu nende praktiseerimisel.